সকলো ষ্টুডেণ্টকে ক্লাছলৈ আমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আহ্বান কৰিছোঁ এণ্ড সকলোকে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ আকৌ my best wishes to all my students আৰু অকমান সংৰক্ষিতৰ ষ্টুডেণ্ট থাকিলে ক্লাছটো ষ্টাৰ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ মুকং কৰতে বাচালং পংগং লংঘয়তে গিৰিম ইয়াত কৃপাতামহং বন্দে পৰমানন্দ মাধৱম ভগৱান আমাৰ সকলোৰে সহায় হওক আশা কৰোঁ সকলো ৰেডি আছা ক্লাছৰ বাবে আৰু আজি আমি ছেকেণ্ড ইয়েৰৰ হাই ছেকেণ্ডেৰী ছেকেণ্ড ইয়েৰৰ অপটিক্স পাৰ্টটো পঢ়িবৰ কাৰণে আমি আগবাঢ়িছোঁ অপটিক্স দেখিছা অপটিক্স লিখা আছে তাৰ লগত ৰে অপটিক্স লিখা আছে অপটিক্স এই যিটো ব্ৰাঞ্চ অপটিক্স ইয়াত অসমীয়াত পোহৰ বুলি কয় বা কোনোবাই আলোক বুলিও ক'ব পাৰে আৰু এইটো in other word light light বুলিও ক'ব পাৰে in fact light years আলোক বৰ্ষ ইত্যাদি তোমালোকে শুনিছা আৰু in fact light বা optics এই বিষয়ে তোমালোকে অলৰেডি স্কুল ডেজতে পঢ়া শুনা কৰি আহিছা in fact ক্লাছ 8 9 10 ৰ পৰা তোমালোকে অপটিক্সৰ লগত অধ্যয়ন তোমালোকৰ জড়িত হৈ আছে তো সেই তাৰে অলপ আগুৱাই গৈ আজি আমি হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ছেকেণ্ড ইয়েৰ অপটিক্সৰ যিখিনি সিলেবাস সেইখিনি আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম আৰু পোনপ্ৰথমে এটা কথা কৈ লৈছোঁ ফিজিক্সৰ বাকীবিলাক চেপ্টাৰৰ দৰে অপটিক্সো সাংঘাতিকভাৱে ইম্পৰ্টেণ্ট গুৰুত্বপূৰ্ণ এইটো সকলোৱে তোমালোকে জানাই আৰু তথাপিও এবাৰ কৈ দিছোঁ কাৰণ স্কুলত পাই আহিছা গতিকে সেইকাৰণে কোনোবা ভাবিব পাৰে অপটিক্স পাৰিমে একো নাই হৈ যাব বাট দিছ ইজ নট দ্য ৱে একচুৱেলি ইনফেক্ট সকলো কম্পিটিটিভ এক্সামবোৰ লাগিলে মেডিকেলে হওক ইঞ্জিনিয়াৰিঙে হওক বা অন্য কিবা বেলেগ ধৰণৰ এণ্ট্ৰেঞ্চৰ কাৰণে তুমি পঢ়িছা বৰ্ড এক্সামো হওক চবতে অপটিক্সৰ প্ৰচাৰ খুব থাকেই আৰু ইনফেক্ট আমাৰ এণ্টায়াৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী চিলেবাছত 14 মাৰ্কছ আছে অপটিক্সত গতিকে আশা কৰোঁ চবেই গুৰুত্ব সহকাৰে ক্লাছবিলাক কৰিবা অ'কে এতিয়া ফিজিক্সৰ ডিফাৰেণ্ট ব্ৰাঞ্চবিলাক যেনেকৈ আমি মেকানিক্স পঢ়িলোঁ ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰত থাৰ্মোডাইনামিক্স আমি পঢ়িলোঁ ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰত সববিলাকৰ নিজৰ নিজৰ এটা এটা ডেফিনেশ্যন আছে মেকানিক্সৰ ডেফিনেশ্যন আমি পঢ়িলোঁ থাৰ্মোডাইনামিক্সৰ ডেফিনেশ্যন পঢ়িলোঁ সেইদৰে আমি এতিয়া অপটিক্সৰ ডেফিনেশ্যন আমি পঢ়িবলৈ যাম স্যাৰ কিয় এই ডেফিনেশ্যনবিলাক লাগে একচুৱেলি আমি মেইন উদ্দেশ্যটো আমি গম পালেহে ছাবজেক্টটোত এটা ফিল আহে বা টপিকটোৰ ওপৰত এটা আমাৰ ফিল আহে গতিকে সেইকাৰণে আমি হোৱাট ইজ অপটিক্স সেই বিষয়ে আমি অকণমান সাধাৰণ ধাৰণা এটা ব্ৰিফ কনচেপ্ট এটা ল'বলৈ চেষ্টা কৰিম অপটিক্স এতিয়া obviously this is a branch of physics এগুলো যদি কয় স্যার অপটিক্সৰ ডেফিনেশ্যন অকণমান কৈ দিয়কচোন চাবাচোন the branch of physics অলপ bold letter লিখিছোঁ so এটা বলকে পঢ়াৰ ফিল এটা the branch of physics which deals with the study of nature, production and propagation of light. So what optics? If someone asks the definition or whatever you say, use that the branch of physics which deals with the study of three things: nature, production and propagation of what? Obviously of light. So lighter iktinita vibhag the lighter nature ki sir lighter nature obviously light has different form maybe kunbai kopre it is a wave kunbai kopre it is a corpuscle or particle kunbai kopre it is having the what electric and magnetic property obviously anything
লাহে আমি কথাটা গম পাম the lighter nature থাকিব in fact production the light different way we can produce the light and being wave or particle whatever it is it's a moving object so it moves from one point to another point so that particular movement of lighter to eta point to anta point to movement this is in other word we say it as propagation so nature production and propagation ekini bishoi ami adhyan kori this it is all over light so this is optics we have acha ei gutei kahini de the last ami eta underline kori disu light in fact sabai jana light ta ami alu puhor ityadi namakon kora hole eta ei light ki bostu what is light heikini bishoi ami okoman sabo chesta kori light জানাৰ ক'বলৈ গ'লে এইখিনি সময় অকমান পৃথিৱীৰ অৱস্থা লক্ষ্য হৈ আছে কৈ আছে যে এইটো অন্ধকাৰ চলি আছে তো অন্ধকাৰ যিমানে ডাঙৰ হওক এদিন নহয় এদিন পোহৰ ওলাবই চ' সদায় আমি পোহৰৰ অভিমুখী হ'ব লাগে অবভিয়াছলি উই অলৱেজ মুভ টুৱাৰ্ডছ দ্য লাইট চ' গতিকে আমি এতিয়া অকমান আমি ফিজিক্সৰ ফালৰ পৰা সাহিত্যৰ ফালৰ পৰা ফিজিক্সৰ ফালৰ পৰা লাইট পোহৰ কি বস্তু সেই বিষয়ে আমি অকমান চাবলৈ চেষ্টা কৰিম then light here ঠিক আছে this spelling LIGHT light ঠিক আছে fine আচ্ছা ইয়াৰ আমি অকমান ডেফিনেশন চাম এটা কথা হল বিভিন্ন ধৰণৰ কথা আমি ক'ব পাৰো it is a form of energy it's a form of energy which gives us sensation of sight fine this is the way kandala wave but electric magnetic field ityadi ki bolni kase so what is energy concept thekbe so light it is an energy someone say which gives the sensation of sight jar drami jikun bostu drishoman hoy dekha pao in other word আকৌ কি ক'ব পাৰি it is a part of electromagnetic radiation wow what it is sir radiation just can feel this conduct light is a form of energy which gives the sensation of sight diagram বস্তুবিলাক দেখা পাওঁ গোটেই জগত আমি দৃশ্যমান হ'ব পাৰে in other words it's a part of electromagnetic radiations but hey electromagnetic radiation in other words তোমরা কি কয় electromagnetic wave বলিও কয় in fact in short EM wave বলি আমি নামকরণ করি এটা হলো চার্লস টমাস রিচার্ড কনফারেন্স করবা এই electromagnetic wave হয় EM wave और তোমরা কি কব পারে electromagnetic spectrum so so far light is a form of energy which gives the sensation of sight hetu ami akoman gon paisu next another word ko goesu that it is the part of electromagnetic radiation already radiation tomorke first year hitot koisa ase it requires no medium to move from one point to another point in other word electromagnetic radiation like in some other word we come electromagnetic wave boli kom in fact EM wave boli kom pisar the topic e ase pisar ami bhalke discuss kori aur jehetu ami wave er kotha patesu EM wave er kotha patesu tar logot eta aru shobd ahi jay ki sir electromagnetic spectrum so gotike light er logot kunba energy concept anibo obviously electromagnetic wave boli jeta kowa hoise light er logot electric field magnetic field hihotoru link ase to feel it the light of the energy boli koba obviously tagra bostu at the same time light er logot ki ase electric and magnetic field er kotha ase asal gomba electric and magnetic field bostu saharte bahabo so ei jikhina ami electric and magnetic field ami pori power monodiri sonde hoy ibu electric magnetic field kyo bahaise sob bila bostu abar kyo thikibo goi EM wave light wave er logot ebu connect hoy থাকিব aru সেই যেতিয়া আমি EM wave বিলাক পঢ়িম তাত এটা শব্দ নাম electromagnetic spectrum so gotike ei blood different way ami light or definition di asu and in fact aru eta kotha ase
what can be the light is all about? আমি কব পাৰো it is a mean of communication. Wow, what it is, sir? Just carry on. Kali just saba the light আমি কিমান ভিন্ন ভিন্ন ধৰণে কৈছো কিবা কলো light is a what energy, because the light is a form, a part of electromagnetic spectrum. In other words, just keep going. It's a mean of communications. Sir, light order communications, how it is? So very organization. Fiber optics, so very poisa. But now Funisa, obviously you are good advanced level candidate. So very good Funisa, the fiber optic, optical fiber, whatever it is. So here is fiber optics, but optical fiber that we have. That are communications for. So very hey, what to do? Could use on light use. We can light, or it is a mean of communication. We are going to our example that you can make it is the what? Fiber optics. Fiber optics. In fact, পিছলৈ গলে পাম যে ফাইবাৰ অপটিক্স অফ ডিটেইলছ পঢ়া হ'ব খালি জাস্ট পইণ্ট কৰিবা যে এই সকলোবিলাকৰ লগত লাইট জড়িত হৈ থাকে এতিয়া কোনোবাই যদি মনত প্ৰশ্ন ট্ৰেক কৰিছা যে স্যাৰ সব ঠিক আছে ইলেক্ট্ৰোমেগনেটিক ৱেভ কিবা এটা ৱেভ হ'ব চাগে য'ত ইলেক্ট্ৰিক এণ্ড ম্যাগনেটিক ফিল্ড ইজ দেয়াৰ কিন্তু তাৰ লগত আপুনি কিবা ইলেক্ট্ৰোমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰাম নামৰ শব্দটো উচ্চাৰণ কৰিছে হোৱাট ইট ইজ ইনফেক্ট স্পেক্ট্ৰাম শব্দটো তোমালোকে পাইছা স্যাৰ ক'ত পাইছিলো যেতিয়া তোমালোকে কিবা লাইন স্পেক্ট্ৰাম বিলাক পঢ়িছিলা ক'ত পঢ়িছিলো Bohr's atomic model, hydrogen model like that model, the Lyman series, Balance, Balmer series, Paschen series, Brackett series, Farm series, not heat but be a line spectrum already the model Korea. So we get a hundred spectrum for the model and but still so what is actually electromagnetic spectrum is? Yeah. So far what is optics? It's a study of light. Then what is light? This is about different way of light that we can treat. Light is a form of energy which gives the sensation of sight. Light is a part or form of electromagnetic wave or electromagnetic spectrum. Next, the light is a mean of communication. This way we have the what? Different identity of light. Itya, ijito notun shobd তোমাকে শুনিছা sir কোনটো নতুন শব্দ কথা কলে electromagnetic spectrum. Yes please. So hey electromagnetic spectrum or what common কথা বলে আমি চেষ্টা কৰিম so আহা কৰো so far তোমালোকে optics or definitions lighter introductions ইত্যাদি পাইছা and এতিয়া আমি অকমান electromagnetic spectrum সেই বিষয়ে দুআষাৰ ক'বলৈ চেষ্টা কৰিম electromagnetic spectrum সেই বিষয়ে আমাৰ ক'বলৈ আমি চেষ্টা কৰিম okay ঠিক আছে তো অকমান আমাৰ যদি কোবাই কয় স্যাৰ বস্তুটো কপচন কেনেকৈ কি হ'ব The electromagnetic waves have continuous wavelength. The EM waves have continuous wavelength starting from short gamma rays to the long radio wave. The orderly distribution of wavelength of EM wave is called electromagnetic spectrum. तो
sir, what do you say? This is all about the new term electromagnetic spectrum. The question is light is a part of electromagnetic spectrum. What is electromagnetic spectrum? Here we have common bulk gyani chesta korisu. The EM wave, electromagnetic waves, have continuous wavelength starting from short gamma rays to the long radio waves. So shortest wavelength ka thakibo gamma ray thakibo and longest wavelength ka thakibo radio wave thakibo. So shortest gamma ray pura longest radio wave leke chitu arrangement by you can say distributions of wave referring to its wavelength. Kunda wavelength ko para jara wavelength ase gume kotha tar ki frequency thakibo kunda referring to the frequency ko para he gutei distribution toke ki boli koa hoboi electromagnetic spectrum boli koa hobo. Etia kunba jodi koa sir bar thik ase definition to samyok kiba ta gon paise kuch electromagnetic spectrum is there aru hamke jodi kobole chesta kora jay ei electromagnetic spectrum to koa common ami details kom hamke kono chesta koriba এটা আমি অ্যারেঞ্জমেন্টে দেখাব চেষ্টা কৰিম যে আমাৰ ইলেক্ট্রোম্যাগনেটিক ৱেভবিলাকৰ অ্যাৰেঞ্জমেন্ট একচুয়ালি কেনেকুৱা ধৰণৰ হয় সেইটো আমি চাম আৰু obviously the given situation আমি increasing order of wavelength of electromagnetic radiations বিলাকক দেখাব আমি চেষ্টা কৰিম তামানে আটাইতকৈ কম ওয়েভলেন্থৰ যেটো ওয়েভ হ'ব সেইটো প্ৰথমতে আহিব আটাইতকৈ হাইয়েষ্ট ওয়েভলেন্থৰ যেটো ওয়েভ হ'ব সেইটো আমি একেবাৰে লাষ্টত ৰাখিম সো কমন দিস ওয়ান সেই ইলেক্ট্রোম্যাগনেটিক স্পেক্ট্রামটো কেনেকুৱা ধৰণৰ হয় the EM spectrum electromagnetic spectrum সেই স্পেক্ট্রামটো কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰথমতে মই কমন ৰিভাইন্ড কৰি লৈছো গামা তাৰপিছত x then U, then V, that's what I, M, R. So, keep it here. Remember, just rewind the gamma to the piece. Gamma, we first both paro. Gamma is about coefficient of cubical expansion. Gamma is about ratio of Cp by Cv. But he to gamma and a to gamma sampurna belag. What it is, we will details. Can just gamma start more to monometer. I mean, arrangement, electromagnetic spectrum to arrangement to my decoration system. But how the gamma will do? Then there are XUV, should volume now XUV, and I can honor the Nigeria cluster. Then after, at the same time, I mean, it will what are the things ICMR will. Okay, ICMR is C category. IMR. So okay, what's the electromagnetic? Okay. So, everyone later on the gamma X U V I M R. A good was to us on that. You heard spectrum the total system electromagnetic spectrum the whole system. So, what that gamma stands for? Obviously, it will mean gamma rays gulicon. This X stands for X-rays. This X stands for X-rays. So what is U stands for? Ultraviolet rays. And the most important, the V stands for visible rays. And in fact, now take on the visible rays with VIBGYOR. So it is Ramdhenu, VIBGYOR. VIBGY or VIBGYOR, visible rays under and I stands for infrared rays, and M stands for microwaves, and R stands for radio waves. So this is the electromagnetic spectrum that we have. So this electromagnetic spectrum wavelength ascending order equals system. So wavelength or ascending order amar electromagnetic spectrum to likhe dekho bisiko. So tita na gamma rays yar type to wavelength ki hobo short hobo. So it has the shortest wavelength. It has the shortest wavelength.
আৰু আটাইতকৈ হাইয়েষ্ট wavelength কাৰ হ'ব radio waves. It has the highest wavelength. Highest wavelength. তো গতিকে আমি যেতিয়া গামা ৰেজৰ পৰা ৰেডিঅ' ৰেজৰ ফালে মুভ কৰিছোঁ ইয়াত আমাৰ wavelength বাঢ়ি গৈ থকা বুলি অলৰেডি উল্লেখ কৰিছোঁ so this particular arrangement এই গোটেই এৰেঞ্জমেণ্টক আচলতে কি বুলি কোৱা হয় EM স্পেক্ট্ৰাম বুলি কোৱা হয় স্যাৰ EM স্পেক্ট্ৰাম ওপৰত আপুনি বহুত কথা ক'লে বাট এতিয়া এই EM স্পেক্ট্ৰামটো আপুনি কিয় ইমানকে গুৰুত্ব দি আছে ইট ইজ বিকজ আমাৰ যিটো লাইট study of light বুলি কৈ আছোঁ it is a part of EM spectrum. It's a part of electromagnetic spectrum but already we কৈছোঁ তো গতিকে এটা অকণ ভালকৈ যদি চাইছা এই যিটো visible light visible rays আমি যেটো দেখা পাইছোঁ visible rays এইটোৱে আসলে আমাৰ কি হয় গৈ light wave টো হয় so গতিকে আমাৰ electromagnetic spectrum এই যিটো visible rays আমি পাইছোঁ visible rays that do our desire atta color visual এই লাইট এটা সোমাই আছে সেইটো পৰ্চনকে আসলে আমি কি বুলি কম লাইট বুলি কোৱা যায় গতিকে আমাৰ ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰামৰ এইখিনি পৰ্চনৰ ওপৰত ষ্টাডিটো আমি বৰ্তমান কৰিব গৈছো সো গতিকে দেখিছা যে গোটেই হোল ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰামৰ এটা পৰ্চন হিচাপে য'ত আমি ভিজুৱেল ৰেজ বুলি কৈছো কোন থাকে গৈ লাইট নামৰ শব্দটো থাকে বা লাইট জড়িত হৈ থাকে এতিয়া এই যেটো ভিজুৱেল ৰেজ বা যাক আমি লাইট বুলি কৈছো তাৰ নিজস্ব এটা কি আছে গৈ wavelength range এটা আছে সো জানা আৰু যেটো লস অফ ওয়েভ হয় সো সবৰ লগত wavelength frequency ইত্যাদি থাকিবই সো গতিকে আমি লাইটৰ ওপৰত যেটো আমি পঢ়িব গৈ আছো গতিকে আমি ভিজুৱেল ৰিজন বা ভিজুৱেল ৰেজ অফ ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰাম তাৰ ওপৰত আমি চাম যে এই যেটো ভিজুৱেল ৰেজ বা তাক আমি লাইট বুলি নামকৰণ কৰি আছো ইয়াৰ যেটো wavelength সেই wavelength range টো আমি চাব চেষ্টা কৰিম সো আশা কৰো তোমালোকে অলপ কিবা টেক্সট কৰিব পাৰিছা যে সাৰে লাইট ইজ আ part of electromagnetic spectrum বুলি কৈছিল বা portion of electromagnetic spectrum বুলি কৈছিল আৰু this is the electromagnetic spectrum or spectrum মানে কি আছিল the arrangement of waves referring to their wavelength সেইটো আমি spectrum বুলি কওঁ so আমি ইয়াত যেটো wavefor arrangement দেখুৱাইছো এটো increasing wavelength shortest wavelength কাৰ বুলি কৈছো gamma আৰু longest wavelength কাৰ বুলি কৈছো radio wave তো গতিকে এই ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰাম টো ভিজিবল ৰেজ যেটো পৰ্চন দেখিছা সেইটো আসলে আমি পঢ়িবলৈ গৈ থকা লাইট সো আশা কৰো সবে কথাখিনি আয়ত্ত কৰিব পাৰিছা খুব সহজকৈ ল'বা বিশেষ একো নাই প্ৰথম কথা লাইট স্কুলৰ পৰা পঢ়ি আছা লাইট ইজ এনাৰ্জি বুলি ক'ব পাৰি কোনবাই কয় লাইট ইজ EM wave বুলি ক'ব পাৰে and light is a part of electromagnetic spectrum যেটা আমি একবার এই হোল অ্যারেঞ্জমেন্ট এটাকে আসলে কি বলা হয় এই হোল অ্যারেঞ্জমেন্ট গামা এক্স-রে আল্ট্রাভায়োলেট ভিজিবল ইনফ্রারেড মাইক্রোওয়েভস রেডিও ওয়েভ এই গোটে বস্তুকে আসলে ইলেক্ট্রোম্যাগনেটিক স্পেক্ট্রাম বুলি কোৱা যায় ইয়াৰ যেটা আমি ভিজিবল ৰেজ আমি পাইছো যত আমি ভিডিঅ বুলি লিখিছো এই পৰ্চনটোকে আসলে আমি লাইট গতিকে এই গোটে হোল ইলেক্ট্ৰোম্যাগনেটিক স্পেক্ট্ৰামৰ এই পৰ্চনটো আমি লাইট বুলি কম যাৰ ওপৰত আমি অধ্যয়ন কৰিম খালিটা কথা হল এই যেটো ভিজিবল ৰেজ আমি পাইছো তাৰ এটা নিৰ্দিষ্ট wavelength range থাকিব এতিয়া what will be the wavelength range of this visible light সেইটো বিষয়ে আমি অকমান চাম সো এতিয়া কি চাবলৈ চেষ্টা কৰা হ'ব আমি এই লাইট ওয়েভটো বা আমাৰ ভিজিবল ৰিজন অফ ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰাম তাৰ wavelength range টো কি সেইটো আমি চাবলৈ চেষ্টা কৰিম Yeah. In EM spectrum, the visible rays are called light. Goodbye. And I go for some. The visible light consists of waves with wavelength
ranging from 400 nanometer to 750 nanometer. এই রেঞ্জটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা পৰীক্ষা অহাৰ সম্ভাৱনা থাকে যে আমি এইটো লিখিছো যে আমাৰ যিটো ভিজিবল লাইট অফ দ্য ইলেক্ট্ৰমেগনেটিক স্পেক্ট্ৰাম সেইটো আমি লাইট বুলি নামকৰণ কৰিছো আৰু সেই ভিজিবল ৰিজন অফ লাইট তাৰ ওয়েভলেন্থ ৰেঞ্জ কিমান 400 nanometer to 750 nanometer. So within this range of wavelength, we have the what arrangement of all our VGO colors. Amar to Ramzan to take the color. Iman to wavelength or range of ভিতৰত থাকে গৈ. So the iman to wavelength range of ভিতৰত যিমান বিলাক light আমি বা যিমান বিলাক waves আমি পাওঁ সেইবোৰ visible rays বুলি কয়. In fact সেইবোৰ আমি light বুলি কওঁ. এতিয়া গমে পাইছা nanometer, it's a unit of length. It's a unit of length or nanometer hoy, but among the kumla 1 nanometer equals to how much? Obviously, answer will come 10 inverse 9 meter.